Pozdrav svima i dobrodošli u 4. epizodu podcasta o političkom marketingu. Ja sam Marijan Palić, a danas je sa mnom Gordan Turković. Ko je Gordan Turković? Ja ću prvo na početku nešto reći što smo mi pripremili, onda ćeš se naravno ti kasnije predstaviti. Ovako, Gordan Turković, izvršni direktor i suvlasnik agencije CTA Komunikacije, agencije za marketing 360. Tijekom više od 15 godina karijere savjetovao je kandidate i stranke na svim razinama, od lokalnih izbora do predsjedničkih europarlamentarnih kampanja u Hrvatskoj i regiji. Zato si tu. Prije CTA Komunikacije stažirao je u uredu Visokog povjerenika Ujedinjenih naroda za izbjeglice u Zagrebu, u odjelima za povratak i reintegraciju i odjelu za odnose s javnošću i u agenciji za odnose s javnošću Manjgura. Ujedno predavač pri poslovnom veleučilištu Zagreb, London School of Public Relations, Vernu, Algebri, Bernaju i Mirakulu. Gordane, dobrodošao. Hvala na pozivu. Pa krenemo sa jednim jednostavnim pitanjem. Jel ti draže što si u kategoriji iskusnih stručnjaka ili bi radije bio Young Lion? Inače u prošloj epizodi bio nam je gost Marko Bičić. Pa svako vrijeme nosi svoje. Znači ja kad sam bio tako mlađi kao Marko, nismo imali podcasta gdje smo mogli nastupati, nije tako scena bila razvijena, pa sada ću onda to nadoknađujemo, pa sad mogu nastupiti kao Young Lion ili kao iskusni stručnjak, kako god vama odgovara, ali evo, neobično mi je, uvijek sam bio u svim firmama gdje sam radio, svoj bio jedan mlađih i sad jednom sam u svojoj agenciji u principu sa 40 godina najstariji, i još se pokušao na to naviknuti, a na Young Lions, pogotovo natjecanje, odlaze neki drugi ljudi iz moje agencije. Tako da sam vjerojatno onda među ovim iskusnim stručnjacima. Prije nego što nastavim sa pitanjima, htio bih još jedan put zahvaliti našem sponzoru Metricomu, koji nam je pripremio neke zanimljive statistike o jednoj temi koju ćemo pokriti kasnije, pa ćemo nešto kasnije i detaljnije o tome. Pa ja sam te predstavio, mene zanima najviše kako to da je Gordan Turković u politici, u političkom marketingu. Kako je završio onda kad sam završio? To je bilo davne, krajem 2011. početak 2012. godine. Što te privuklo? Kako si uopće ušao? Slučajno. Mene kad pitaju studenti na predavanjima kako se završio u odnosima s javnošću, komunikacijom, ja kažem slučajno. Znači, diplomirao sam politologiju 2009. Da mozak ne stoji, sam upisao postdiplomski iz komparativnih politika Centra jugoistočne Europe, će se kasnije pokazati dosta meni bitnim, ali posla nije bilo. Znači, kad smo bili na politologiji, ljudi su nam govorili, i onako su nam govorili, nećete se nikad zaposliti, a sad zamislite kad je bila ona velika kriza, kad ničeg nije bilo i tako dalje, ali se nekako mi nismo, niko nas se nije ni jadao, nego smo kao računali da će biti nešto od toga. I prvo, taj poslijediplomski sam išao da ne stojim, završio sam u NHCR-u na stažu, kolegica me preporučila, volonterski staž, tu su me stavili u odjel za informiranje, to je odjel za PR velike UN-ove organizacije, i tako malo ponovno sam shvatio da u biti taj moj talent, kako je moj cimar znao reći, komunikacija sa zidom bez problema, ipak ima neku možda korist, da su možda komunikacije moj smjer. I prvi sljedeći natječaj je bio za agenciju koju smo spomenuli, Manjgura, i tamo sam se javio doslovno 5 do ponoć i dobio sam taj posao, tu kao nekakav početnik, mlađi savjetnik i tako dalje. I na razgovoru finalnome za zaposlenje Krešimir Macan me pitao šta tu radi. Ja sam u principu njemu rekao da me toliko možda ne zanima PR, koliko me možda zanima da sam čuo da on radi kampanje političke, ja sam politolog i da me je to interesantno. I vjerojatno u svakom drugom scenariju bi on meni rekao nemaš ti tu šta raditi ako te ne zanima PR, ali on je meni rekao drugu stvar, kaže ja sad idem u Srbiju 5 mjeseci raditi kampanju, bi li ti išao sa mnom? A ja kako sam osoba koja voli uvijek sve probat, barem jedan put, kaže može, nema problema, idemo. I mi smo faktički onda 4-5 mjeseci proveli na terenu u Srbiji non stopu. Ja sam imao ispod 30 godina, koliko sam imao, 27-8 godina tada. Zanimljiv početak, dobro iskustvo, jel? Da, itekako odmah uglavnom bili su i odmah su bili isto vrijeme lokalni, predsjednički i parlamentarni izbori u Srbiji. Sad zamisli to. To u Hrvatskoj nismo ikad imali odjednom. U isto vrijeme. Da, u isto vrijeme, da. I kako je bilo to raditi? Bilo je interesantno. Ja sam ga pitao, gledaj, šta treba raditi? Na početku on kaže, prvo na prvim sastancima sjedi i slušaj. I nakon neko vremena sam ja počeo dobijati zadatke, postaje da ja nešto odlučujem, govorim, razmišljam i tako dalje. Odmah sam se tu susreo s tim ljudima koji su visoko u toj stranci kojima smo radili, neki su bili nekad i ministri i u Tadićevoj vladi i slično.
tada je ta scena pupala i tada se počeo događati ovo što se sad je u Srbiji možda je kulminiralo. Tada je Srpska napredna stranka pokušala doći na vlast, srušiti demokratsku stranku. Srpska napredna stranka nastaje iz radikalne stranke, izdvajanje Vučića i Tomislava Nikolića, koji su se pokušali na taj način umiti i pokazati neko svoje erovsko etno rečeno lice. Zadatak je zadatak svih tih stranka, glavni cilj je bio Boris Tadić i demokratska stranka, koji su još od revolucije Dušana Miloševića faktički u nekim kombinacijama bili na vlasti. A ono što je interesantno je bilo da su tada, mi smo radili jednu stranku koja nije bila demokratska, nego jedna druga slična njima, koja je ujedinjavala sve nekakve te lokalne čelnike, regionalne jaka lica i tako dalje. Imala je bivše ministre i sve u svom vodstvu i bila je nekada dio tog DOS-a, koji se borio protiv Miloševića. Interesantno je bilo da su oni tada tvrdili da Boris Tadić kontrolira sve, da je teško doći do ičega i tako dalje. Ja mislim da iz ove perspektive Boris Tadić nije kontrolirao ni trećinu onoga što sad recimo se događa tamo. Možda si previše rekao. Pa da, možda si previše rekao. S druge strane, smatrali su nekim tim sastancima znala povući teza da Boris Tadić da Tomislav Nikolić ne može pobijediti Borisa Tadića. Kako sam bio na tom postdiplomskom međukomponentnih politika srednjoistočne Europe, mi smo proučavali baš zemlje, njihove političke sustave, povijest, tako smo proučavali Srbiju i BiH, što mi kasnije koristili u kampanjama i slično. Tako da meni onako povijesno bilo nejasno kako oni to misle. Trend koji se povijesno događao je bio da uvijek još za vrijeme radikalne stranke Nikolić za malo gubio tu predsjedničku poziciju i jednostavno se osjećao da to neko vrijeme da se taj prevrat i dogodi. Ja kad sad to i komentirao na tom sastanku, oni su rekli da ja ne znam što govorim. Ti si balav i tako dalje, ti ne znaš što govoriš. Ja me taj razgovor me uvijek podsjeti me kad me neko pokušao na taj način kao spustiti kao ti mali šuti, da nitkad svojim kolegicama i kolegama koji su mlađi i koji iznose svoje mišljenje to ne napravim, nego da pa će naći način da njihova razmišljanja ugradimo ono što mi radimo. Da, zanimljivo. A mislim na kraju da su malo možda ozbiljnije shvatili situaciju. Pa jesu, ali ne znam, ja nisam, kad gledaš iz ove perspektive odmakom godina vremena i tako dalje, pazi, taj SNS je projekt, znači oni su počeli još, mislim, ako se ne varam, 2008. su njih dva izašli iz radikalne stranke i od tad do tih izbora koji su bili u 4. mjesecu ili 5. 2012. su radili na tome da dođu na vlast. I Nikolić je imao i svoje, kao se zove, štajkove glađu, imali su one velike skupove, proteste ispred skupština, na sve moguće načine su pokušavali srušiti tu Tadićevu priču, dovoljili su pitanje toliko Kosova što se događa i slično. I to je bio jedan čitav projekt koji se dugo godina razvio da bi kulminirao na tim izborima 2012. godine i faktički on tad nije došao na vlast odmah, samostalno, jer ako se sjećaš, biti 15% dobio Dačić isto, SPS. Da. I ono što je prvo napravio izborno noći, to smo u stožeru gledali, kako je rekao, ja ne znam koja će biti koalicija na vlasti, ali znam ko će biti premijer. Aludirajući na sebe. Sad, tako onako to citat je išao, ali kako to onda vrijeme ide, on je napravio taj dogovor sa SNS-om, itd. Vučić je sebe stavio za ministra unutarnjih poslova. Tako je, da. I onda malo pomalo je počeo jedan sustav onda koji funkcionira u nekom obliku i danas, dezinformiranja o protivnicima, znači čak i Dačić je tu dobio svoju porciju medijskih napisa u sebi i ono što je radio također, što je interesantno u smislu nekog uspostave vlasti je da je počeo rušiti jako puno lokalnih gradova, sredina, tad još nije bilo pod njegovom vlašću. I on je, i jako puno je bilo, su obranili, ova stranka koju smo mi radili, jako puno tih lokalnih čelnika je to obranilo svoju vlast. I on je jedno po jedno počeo rušiti, velike Kragujevac, Zaječar, srednje velike gradove i faktički je izgradio nekakvu tu mašineriju koja funkcionira from top to down i down to up, down to top, da ima apsolutnu kontrolu. Ja uvijek volim reći da je on učio vjerojatno od svojih prethodnika na vlasti koji su ili Tadić ili Đinđić i tako dalje, ili možda čak Milošević, na njihovim greškama učio kako treba možda uspostaviti neku tu kontrolu koju sada uspostavljaju. Ne mislim da je to pozitivno, ali iz njegove
perspektive to utilitarno. Da, mislim, kad se vidi izvana, ajmo to tako reći, možemo zaključiti da on drži apsolutnu kontrolu i unutar stranke i da ta stranka pokriva sva nekako mjesta, sve ključne pozicije, pa onda se možemo dotaknuti medija, ali i same organizacije, ajmo to tako reći, na digitalu, što je moje nekako sljedeće pitanje u tom smjeru, gdje vidi se da prati trendove. Ono što je definitivno i što ljudi komentiraju i na X-u i na ostalim društvenim mrežama, on praktički ima jako puno, ajmo to tako reći, botova. Pa ako možeš malo ući u tu priču oko botova, objasniti kako to u biti funkcionira, da to nisu nekakvi Pakistanci koji nešto pišu, nego kako to u biti. Pa ono što smo i tad znali, bili upoznati što se razvijalo, oni su faktički imali taj, koliko ja znam, jedan taj stranački sustav organizacije, tu neku platformu koja je gamificira na neki način, stranačku party platformu razvijenu IT-evski, preko koje su onda komunicirali sa, kad kažemo botove, ne misli se na ove botove koji koriste Hrvatski Telekom i ostali za svoju komunikaciju, nego živi ljudi. I to je neka, uvjetno rečeno, i posprdan način za tu ekipu, koja onda objavljuje i komentira po nekom nalogu. Idemo sad svi tu kao roj pčela. Znači, da, oni praktički kao da dođu na posao, jel tako? Tako je, neko ih usmjeri gdje treba ići, kakve komentare trebaju dati, kroz neke su njihove platforme i onda oni to i rade. Kažem, oni su upre na svojoj pobjedi i osvajanju vlasti gledali još od 2008. godine, sa svim svojim savjetnicima i sa svojom IT infrastrukturom. I onda su samo to onda, kad su došli na vlast, uspjeli dodatno pojačati i osnažiti, da. Čisto da napomenem, znači praktički da približim ljudima, oni dođu za računalo, dobiju nekakav zadatak, ok, komentiraj danas te novine, trebaš napisati, odnosno portale, trebaš napisati to, oni dođu i odrade taj posao i u biti se u javnosti stvara percepcija da su svi na njihovoj strani i da su svi ostali, a pogotovo protivnici, da su loši, zli, da su puni afera i slično. Pa je u prvim godinama to i dosta dobro funkcioniralo, jer u principu tad još nisu ova ekipa iz, to mogu nazvati opozicijom, ne znam što znači opozicija u Srbiji u današnje vrijeme, ali ljudi, generalni građani i tako da nisu toliko tome kontrirali. Dok taj njihov roj, ta Borgova kocka što se zove za ljude koji gledaju Star Trek, je puno bolje funkcionirala na početku i uspjeli su preplaviti taj internet s tim svim podacima i tako dalje, ali kako vrijeme ide, i vlast je uvijek vlast i ljudi počinju biti sve nezadovoljni, prepoznaju nekakve možda falinge u toj vlasti, sad se već javljaju nekakve stvari koje sad kulminiraju ovih dana i zadnjih godinu dana tamo s ovim protestima i slično. Moja ti je nekakva teorija da je u biti tu dosta u toj cijeloj priči odigrao i TikTok, odnosno njegove algoritmi, gdje većina mladih i u Hrvatskoj čak prati vijesti samo preko TikToka i ta je nekakva mreža koja je možda ostala na početku ispod radara vlasti. I jednostavno ti kad pogledaš TikTok, tamo mladi komuniciraju, prosvjedi se usmjeravaju i slično i jednostavno mislim da trenutno oni pokušavaju doći na TikTok, zatrpati ga hrpom nekakvog drugog sadržaja, ali da je trenutno opozicija, odnosno studenti, da je puno uspješnija i da u biti najviše komunicira i poziva baš preko TikToka. Pa je, TikTok je opasan u smislu da ljudi ili te vole ili te ne vole, ali kad te ne vole onda te stvarno nagaze na entu i mislim da ima da su korisnici TikToka oko stvari za koje se zalažu puno bezkompromisniji nego korisnici drugih mreža. Znaš i sam, onda kad smo počeli raditi kampanje na digitalu i generalno ima si Facebook, čak u Hrvatskoj ne toliko razvijen u tom momentu. Ne znam, u Srbiji u to vrijeme je bio Twitter, još po mene Six, tadašnji Twitter. U Srbiji je Twitter bio dosta relevantan 2012. godine, 2011. pa i 2013. Ali sad TikTok je totalna paradigma drugačija. Na Facebooku se ostaje uvjetno rečeno stariji. Instagram također sve lagano doživljava nekakvu tu odlaske i sad već imamo generacije djece koje niti nemaju Facebook account, a ponekad imaju Instagram, puno komunicira preko Snapchata, ali TikTok je nešto gdje su se svi pronašli i gdje se ne daju i gdje nema ti nekih granica ponašanja koje su možda uvjetno postale u onim drugim mrežama, plus taj algoritam dopušta puno toga jer nije pod nekom sa velikom prismotrom kao što još do sada, kao što su neke druge mreže došle.
Da, i šta ti misliš, rekao si sam da oporbe praktički i nema, šta ti misliš, rekao si sam da oporbe praktički i nema, studenti sve vode i jesi li ti vidio da će se ova situacija nekako dogoditi onda kad si počeo raditi te izbore, odnosno nakon njihove pobjede i šta očekuješ u budućnosti pojačanje nekakvih prosvjeda, aktivnosti na društvenim mrežama ili jednostavno da će vlast uspjeti i ovu situaciju prebroditi, jer dosta toga su prebrodili već. Slušaj, imaš onaj izraz, to mene nauči jedan moj kandidat, da vlast je slast. Znaš, i vlast se uvijek onda bori da opstane jer osjeti tu slast, jer što to znači biti na vlasti, slično. Iz perspektive, ne znam, travnja 2012 ili svibnja 2012 da sam mogao znati da će se slušati nasljednica koja će dodatno na te ljude galvanizirati, nisam naravno mogao znati. A da smo u tih prvih do 2001. godine mandata, onda promjene vlast, pa ako se sjećaš 2014. su bili već prijevremeni izbori gdje on postao onda premijer i tako dalje, gdje izgura ovu ekipu koja je bila s njim u koaliciji, što onda je bio cilj. Ti su te 2 godine među 2012. i 2014. svima ustoličenje vlasti na način koji je sada. Gdje se on uspio svoje partnere onda pasivizirati, gdje je ta mreža digitalna njihova se dodatno razvila, gdje se medijska mreža dodatno razvila i to je bio jedan taj period gdje onda i ta opozicija koja je tada postala trebala to prepoznat i odupriti se. Ne kažem da se nisu odupirali. Bilo je niz lokalnih izbora, na tim se lokalnim izborima, privremenima, svašta događalo i tako dalje, da sad ne ulazimo u poantu, ali sad vidite neke od tih stvari koje se događaju, da, to se događalo i tada. Ali sad eto, TikTok, Instagram imamo, pa se puno više snima i puno više toga izlazi vanka. Teže je cenzurirati. Tako je, a i onda sad kreće taj period do 2014. prema vamo, kada se događa čitava niz situacija, afera, ovoga, onoga, događa situacije su ljudi sve više nezadovoljni, gdje se sustav u biti hrani sam sebe ili hrani dio ljudi koji su u tom sustavu bliski. Ja normalno stvar na zemlji koja je ogromna, ima puno veće od Hrvatske, se stvara nezadovoljstvo koje kulminira na ovaj način. I s time da smo imali niz protesta i prije, 1:5 miliona i tako dalje i svake situacije, ali nekako uvijek su oni imali lice nekoga iz opozicije. Je li to bio Đilas i neko dalje, koga je režim mogao, vlast mogla sotonizirati. Ovdje je sad situacija gdje je riječ o studentima. I nemaju koga. Tako je, i povijest nam govori o 68. prema vama pa i prije da su studenti onaj najčešći oblik protesta. Pa na kraju krajeva i protesti protiv Miloševića su dijelom odrađeni na studentskim leđima. Znači, tada Čedo Jovanović, tada ja vođa studentskih protesta i tako dalje. Znači, poslije ta povijest tih uspješnih studentske prisutnosti i uspjeha u nekim tim situacijama. I sada ono što se događa, što je neobično, kada gledate politološki, da je vlast nema koga stigmatizirati i napadat i to je veliki problem, ne znam kako se ponašaju, a s druge strane studenti možda nemaju osobu koju bi onda istaknuli kao nekoga lidera i tako dalje i jako paze da se to ne dogodi i jako mislim da su oni također isto imaju nekog pozadini, nekoga koji im pomaže, to se vidi, da ne upadnu neke zamke koje su njihovi uvjetno rečeno iskusniji politički prethodnici uspjeli upasti. Da mi reci još za kraj o ovoj temi, pa ćemo prijeći na zanimljive podatke. Kako opozicija, ajmo to tako reći, može napraviti nešto kada vlast praktički kontrolira veći dio medija i koliko je uopće moguće da se nešto napravi u tim uvjetima? Koliko mogu samo odigrati možda društvene mreže? Jako puno. Dobro. Oprosti. Ne, reci slobodno. Jako puno. I to se vidi. I onda kad smo mi radili u tada tih godina i kasnije mi smo radili 2016. također jedne izbore za jednu stranku tamo, isto na drugoj strani i mi smo samo preko društvenih mreža, kanala i tako dalje imali neku tu situaciju da možemo proći. Sad se pokazuje da većina ovih materijala koji izlaze vanka ne izlaze preko medija, nego izlaze preko društvenih mreža. I preko Reelsa i preko TikToka i tako dalje. I ljudi to sve više prate, sve više dijele. Do 2012. pa prema vamu dogodilo se dodatno opismenjavanje na social media i korištenje istih. Tako da se povećao broj tih ljudi. Naravno da neka baza ljudi stariji koji će uvijek glasati za njega još uvijek uvjetno rečeno RTS-u vjeruje, znači glavno državnoj televiziji, ali kažem, to se očito se mijenja, ti protesti su sve veći i kad gledate te poruke koje su šalje, one su sve zanimljivije iz kuta nekog ko to očito organizira.
Meni je recimo zanimljivo bilo gledat kako mediji, televizije objave da nema prosvjednika i onda prosvjednici objave snimke koje oni imaju na TikToku i onda uspoređuju i onda jasno u biti pokazuju svima koji prate na TikToku da ove informacije koje su na televiziji su praktički netočne i u biti dosta diskreditiraju medije. Mislim da će oni imati dugoročno nekakvih problema i sa vjerom u medije, ajmo to tako reći. Pa povjerenje je sigurno nisko. Ja sam vidio neka istraživanja od prije gdje je povjerenje nisko, pa nisko je u Hrvatskoj prema medijima, ali činjenica da svako ko ima sad smartphone i društvenu mrežu može biti reporter. I svako može tu informaciju podijeliti 10 svojih ljudi, pa to postane 20, pa 30 i tako dalje. I ako postane viralno, i ako otvoreno, sve širi se dalje. Neovisno o tome hoće li to mediji prenositi. I sve možeš prenositi u live-u i slično. Jel? Da, evo naš partner Metricom je izvadio nekakve zanimljive podatke, vidjet ćete ih i na ekranu. Dakle, kako se pričalo na webu, uzeli smo razdoblje praktički od samog pada nadstrešnice do danas i ono što je jako zanimljivo da je objavljeno baš u medijima na webu 205.932 objave koje su vezane uz ključne riječi protest, nadstrešnica i čaci. Znači, kad bi se uzelo dnevno, to je nekih 851 objava dnevno, što je ogromna brojka. Znači, definitivno se vidi da je ta tema broj 1. A kada bi razložili sve te posebno 3 kategorije, protest je objavljeno 152.233 objave, odnosno 417 dnevno, što je stvarno ogromna brojka. Nadstrešnica 70.156 objava, odnosno 192 dnevno. I čaci, nešto što se tek stvorilo, ajmo to tako reći, 15.408 objava, odnosno 42 dnevno, ali to je, reći ću, razvučeno na 365 dana, ali čaci se ne spominju za njih 365 dana nego manje, što znači da je sigurno puno više objava o čacima dnevno. A to je postala krilatica neka, u Englezi kažu catchphrase, nema bolje izraza na hrvatski, toga cijelog protesta i način na koji njih onda etiketirali. Da, i ono što je još zanimljivo vezano za objave na društvenim mrežama, nažalost nismo mogli otići toliko daleko u nekakvu arhivu, ali za njih nekoliko mjeseci ima 42.358 objava. Od onih podataka što imamo, to je oko 1145 objave dnevno, najviše na Facebooku, ali ono što nažalost nedostaje, ali trenutno nisu mogli povući tu bazu, a u buduće ćemo i te informacije imati, su u biti TikTok objave. Te TikTok objave bi nam vjerojatno pokazale puno jasniju sliku trenutnog stanja oko tih tema. To će neki drugi put gledati. Tako je. A medijski mi je jasno zašto. Njihova scena je, jako puno medija imaju, jako je propulzivna, a i to je sad realno najbitnija tema za godinu dana u Srbiji, a i postoji onda sukob između medija koji izvještavaju pro vlasti i mediji koji su kontra vlasti, onda se, to je rat jednostavno. I tako i te brojke uopće ne iznenađuju koliko ih ima. Dobro, obradili smo nekakvu Jesmo to završili? Temu izvan Hrvatske. Ajmo se mi vratiti na Hrvatsku. Ajmo se vratiti na Hrvatsku. Evo teže teme. I nazad u povijest. Teže teme. Može. 2013. i 2017. surađivao si sa Željkom Burićem. Young Lions faza. Da, Young Lions faza. Je, to je to. Gradonačelnik Šibenika, ispisao si povijest jer Šibenik nikad prije nije imao gradonačelnika od 2 uzastopna mandata. Burić je nedavno osvojio svoj 4. mandat, pa evo, kako je došlo do tog preokreta da osvoji, da obrani mandat i vjerujem da je onda kasnije bilo puno lakše. Željko Burić je stvarno bio zahvalan kandidat. I danas ga jako cijenim. Surađivali smo u 2 kampanje i surađivali smo kao savjetnici između 2 kampanje 2013. i 2017. godine. Ono što je bitno za reći je i da smo u tu kampanju 2013. godine, mi smo tad, to su bilo lokalni izbori u Hrvatskoj i kao agencija, tad sam još bio u Manjguri, mi smo imali jako i druge terene također na kojima smo radili, a taj teren je došao na zadnji. I dosta u nekom kratkom periodu je trebalo pokrenuti kampanju i pokušati napraviti nekakav ta preokret. To je uvijek najizazovnije, jel da? Je, znači ja uvijek kažem ljudima minimalno godinu dana, 6 mjeseci kako tako, ali minimalno godinu dana početi ranije. Čekaj, jel to postoji? Ne.
Ne. Mislim, kod nas, vani postoji. Ne, vani se to radi puno sustavnije i puno strateški. Mi smo imali tijekom vremena neke klijente koji su osvijestili tu potrebu, a smo i koristili, jer su nastavili suradnju i slično, ja smo došli do toga da imamo tu stratešku komunikaciju kako treba postavljenu. I interesantno je sad gledati iz ove perspektive, to se tebe čini možda nemogućin, a ja sam tad imao ispod 30 godina, eto, to je taj, to dan glanac, ispod 30. Je. U kategoriji bi bio. Da, i kako je to, su došli na zadnji, bilo je najnapetije, a ja sam prije toga imao iskustvo iz Srbije. I sreća sam imao to iskustvo 2012. 3 vrste izbora i tih terena i sve što sam tamo naučio, doživio i tako dalje. I faktično mi to svo znanje koje sam od tamo donio, sam u Šibeniku smo primijenili. Rekli su na prvom sastanku, mi je neko rekao tamo iz njihove stranke da nemamo šanse pobijediti, da tadašnji SDP koji je na vlasti je dominantan, da svi mediji pišu za njih, imamo 2 saborska zastupnika za gradonačelnike, imamo tog gradonačelnika koji je ok, nešto su tu počeli sitno se događa, Teraneo festival, sad grade novu plažu i slično, i tad su bili na Truhama ili na sredini projekta je bio i Sveti Mihovil tvrđava. Ali kako smo mi, upoznao sam Željka i u biti on mi je dao neku tu dodatnu motivaciju, sam shvatio da čovjek ima plan. I ne znam, koliko sam puta pričao s nekim da ima tako nekakav plan koji me je nacrtao, i to je bio nekakav kraj 1. mjeseca 2013. I početak 2. kao mene biti objasnio kako misli sve to postići. I onda smo stavili na papir sve projekte u gradu Šibeniku koje se nisu 30 godina, 10 godina, vijekom nisu se uspjeli, o njima se priča, nisu uspjeli napraviti. I on mi je napisao kako će on to uspjeti. Što će napraviti, ima plan. I meni se to svilo kod njega, sve da je sistematičan. U tom momentu je 15 godina bio ravnatelj bolnice u Šibeniku. I znači da je bio je dosta širok. I van one baze što je sve klasične HDZ-ove i tako dalje. I cijenjeno. I ta rečenica nećemo pobijediti, što mi je rekao jedan od članova stranke na tom sastanku, me dodatno također motivirala da baš sad idemo sad to napraviti. To je ta motivacija. To je dodatna motivacija, to je taj inat koji nas odgajao u Dalmaciji, ali koji nas može i odvesti u krivom smjeru, u ovom slučaju hvala Bogu bilo u dobrom smjeru. I faktično smo mi tamo napravili sve nekako što se možda ne radi toliko na izborima lokalnim u Hrvatskoj. Mi smo napravili i call centar, i door to door ekipe. Facebook kampanje, vjeruje ne, na lokalnim izborima 2013. su bile jako velika nepoznanica. Mi smo imali Facebook kampanju i Google kampanju smo imali. Što je bilo wow. Razvili smo sustav skupljanja informacija. Znači smo mi kroz naš call centar dobili dodatne informacije o problema u gradu, po kvartovima i tako dalje, gdje smo kroz door to door, koje smo sparivali sa door to door. Door to door je aktivnost, ljudi idu po kućama, razgovaraju s ljudima i onda donose nama informacije koje mi sparujemo. I faktički Željko, i iz toga slazi narativi, komunikacije i tako dalje, i faktički Željko je 7 puta obišao svaki kvart i otok u Šibeniku i gore administrativna središta koja su prema selima i tako dalje, koja spadaju pod grad, i svaki put kad ne je došao, on je znao koji je problem. Ja su ljudi bili iznenađeni kako je to moguće. A mi on je znao dosta toga, a smo mi dosta toga informacije dobijali nešto kapilarno od ljudi kad smo s njima razgovarali. Jako puno smo uložili, imali smo medijsku situaciju koja je bila protiv nas, a smo uspjeli to jako nadoknaditi kroz društvene mreže i kroz terenski rad. S time da su protivnici su imali to jaču ekipu na ovim što ti kažeš botovima, koji su dosta komentirali, negativno napadali i tako dalje, a smo mi imali njih nekoliko koji su to radili dosta bolje. Znači, i ono što je bilo dosta bitno, nismo se dali ući u negativnu kampanju. Niti smo dozvoljavali svome kandidatu dolazi u negativnu kampanju, nego je bio strateški cilj uvesti njih, da oni osjete strah i da oni krenu negativno na nas, i što se onda je dogodilo u drugom krugu. Jer mi smo u prvom krugu njih iznenadili i osvojili smo prvi krug. Ne pobjeli finalno, to nije bilo baš moguće, bilo 9 stranaka, bilo baš dosta ljudi. Mi smo u prvi krug imali 1000 glasova razlike. I njima je to bio šok, nisu mogli vjerovati, ali to je taj sustav koji smo imali, data i svega koji smo skupljali, da smo znali gdje stojimo, kako stojimo i šta moramo napraviti. Željko je bio ličan kandidat u smislu govorništva i tako dalje. I mi smo njih definitivno uspjeli izbaciti iz takta. I u drugom krugu je to počeo biti svašta. Negativne kampanje, osobni napadi, leci, protiv tako dalje. I tu smo mi shvatili da ih imamo. Jer ti kad si na vlasti i kad napadaš nekoga, ti pokazuješ slabost.
Jel ti se ja mogu nadovezati? Možeš, ajde pokazati. Kampanja u Splitu. Pa da, ali... Znači, definitivno drugi krug je bio, budući da su bili iznenađeni, pričamo o gradonačelniku tadašnjem Puljku. To je bila jedna jako negativna kampanja. Iskreno, baš sam ti spomenuo prije razgovora ovog, ja sam radio dosta kampanja i nisam baš naletio na toliko negativne kampanje. A ti imaš te podatke iz Digitala najbolje, da. Da. Tako da očito to ne djeluje. I u tvom slučaju, u ovom slučaju, ta negativna kampanja nije imala uspjeha. Da. Pa vidiš, da, nije imala uspjeha, da pa je bila mala kontraefekt, samo nama je to bio cilj. Nama je bio u Šibeniku cilj, između ostaloga, njih uvući u to. Vi ste ih namamili, bacili ste udicu i... Pa sve drugo što smo odradili. I onda na kraju, da završim samo Šibenik, 4 godine smo radili sustavno, Graniček je super radio, otvorio projekte, sve te puste projekte koje se nisu nikad mogli napraviti, to je uspio ostvariti, promijeniti se percepcija grada i na kraju krajeva bio je cilj da u 2017. izbor uđemo lakše. I stvarno tada, ta rekordna pobjeda i tako dalje. Znači su svi kvartovi glasali za Željka Burića. Ivica Puljak? Ne, kasnije ćemo o tome. Okay. Mislim, Karlo koji stoji iza ovih pitanja i svega bi me jednostavno vjerojatno ubio da ne pitam sve o Šibeniku, pa moramo nastaviti o Šibeniku. Šta ti je bilo, rekao si da ste 2017 imali rekordnu pobjedu? Pa da, on je prvi put u povijesti izabran 2 puta gradonačelnik Šibenika. Ante Šupuk nešto prije, ali nije to isti način biranja. U prvom krugu su svi kvartovi interesantni koji su bili prije za SDP i nisu glasali za Željka Burića. Jedno u drugom krugu nam je pobjegao od tog žirija gdje je bio i dogradonačelnik iz protivničke ekipe, ali to je bila neka ogromna razlika u glasovima. On je imao 70% u drugom krugu. Mislim, drugi krug faktički nismo imali aktivan, je već u prvom je cijela priča ubijena i prvi put u povijesti su oni dobili nadpolovično gradsko vijeće. Što je super rezultat. Da, to je odličan rezultat. I nisu s nikim morali onda više ni pregovarati nešto puno i nakon toga smo se mi nakon godinu dana osnovali svoju agenciju i prešao sam u svoju firmu, a Željko i ekipa su nastavili raditi dobar posao i to, ali poanta priče da u te 4 godine se radilo. Tako je, znači je on radio puno, smo mi strateški to komunicirali, to je ono što nedostaje jako puno stranaka u Hrvatskoj, ta strateška komunikacija, da objasniš nešto počeka do kraja. Ja bih rekao, sorry što te prekidam, ja bih rekao da je to situacija i sa ne samo strankama, nego i s političarima koji dođu, ovo što si rekao, na mjesta gradonačelnika, župana i slično, jednostavno prestanu komunicirati do prije sljedećih izbora, onda se dogodi ovo što si rekao za ovu mjesec dana prije, ajde sad uskoči i napravi rezultat. Mene je posebno drago što smo mi uspjeli promijeniti percepciju grada. Percepcija Šibenika bi bila loša. Medijski bila jako loša, ljudi odlaze, zatvaraju se kina, sve se raspada, a sad pogledaj kako je sad percepcija Šibenika. Znači, te su tvrđave otvorene, kulture, svi hoće tamo doći, povećao se broj turista, zimi imaš zimske programe, itd. To je sve nekako se uspio napraviti. Meni se sviđa što je on u biti meni rekao, kaže, idemo pokušati prvo, imamo osvojiti vlast prvo, pa onda želim da se promijeni ta percepcija moga grada na bolje. To je i veliki uspjeh u te cijele priče. Super, ja bih tu opet spomenuo nešto s čim imam doticaj, ja sam iz Osijeka i mogu reći da je bila slična situacija, jako puno negative, svi su odlazili, Irska, Njemačka, ništa se po gradu nije radilo i jednostavno sad kad pogledaš što se napravilo zadnjih 5 godina od kad je Ivan praktički gradonačelnik i da samo vidiš pozitivne vijesti iz Osijeka, nešto se događa, gradi, mladi se vraćaju, otvaraju se IT firme, tako da definitivno se vidjeti nekakvi pomaci. Ono što bi te pitao, što mi je bilo zanimljivo je da si tijekom jedne od tih kampanja Željko Burić je nazvao 1000 građana na telefon istovremeno. O čem se tu radilo? A ne, to je 2013 to bilo. To je bio taj inovativni software town hall meeting, koji se možda sad čuli za njega, sad u ne korone se samo ću za taj izraz. Nisam. To smo mi testirali kao firma godinu prije u Srbiji i to smo iste te godine radili sa Amerikom Dusparom u Slavskom Brodu i znali smo da funkcionira i to je software koji nam omogućavao da nazoveš sve ljude u gradu u isto vrijeme i da oni osjećaju kao da sudjeluju u jednom robokolu sa gradonačelnikom, ali onda što je i on s njima obrati, razgovara s njima, ali s druge strane kasnije mi smo pustili ljude da postave pitanja. Jer htjeli smo cijelo vrijeme ljudima objasniti da on dostupan. Jer komentar iz istraživanja za ovoga gradonačelnika koji je bio tad na vlasti, da on nije dostupan, on isto bio doktor.
I mi smo skužili da on ima neki kompleks Željka, jer ovaj je bio ravnatelj bolnice, sve, ovaj je ono bio, ne znam, doktor, i tu smo generacijski bili blizu, i tu možemo malo ega, ljubomore, svega nečega, i onda smo mi htjeli dodatno svoju percepciju da je ovi prisutan i blizak i da se do njega može doći s njima razgovarati. Znači, onda smo puštali ta pitanja unutra i to tako smo puštali i pitanja koja su bila škakljiva i pitanja koja tu nisu bila, da oni vide da se on snalazi i ne bježi od teških pitanja. U isto vrijeme i ono što je isto bitno, da smo uzvali novinara na taj događaj i novinari su posvjedočili da se to stvarno dogodilo. Znači, nije to bilo fingiranje, to mi zovemo ga, slikamo se. Novinari su sa lica mjesta izvještavali o svemu što se priča, slušali i tako dalje. A usput smo mi građanima u tom obraćanju imali ono predstavljanje programa i rješenja i tako dalje. I to smo uparili s tim da smo u biti svaki dan koji imali šetnje po gradu. Otišli, recimo on ja i kandidat za dobrog načelnika Mileta, mi bi otišli u šetnju gradom i ti bi doslovno tu vidio da ljudi zaustavljaju ga, pitaju ga. Tu se najbolje osjeti u biti kako stoji kandidat na terenu. Tako je, mi smo imali dobar i call centar i sve, ali smo i tu uživo te stvari i ta direktna komunikacija, njegov odlasti u te kvartove, u te sredine i tako dalje, gdje se on približio ljudima, su jako puno utjecali na rezultat kasnije. Uz to sve nakon taj data mining, to skupljanje podataka koje smo imali kroz sve. To je iznimno važno. Tako, i to sam naučio, kažem, radeći u te kampanje u Srbiji, te velike mega kampanje, gdje su oni to dosta imali to tamo razvijeno, na licu mjesta. Daj mi reci, još me zanima, pa ćemo dalje, ovaj dio između kampanja. Kako to funkcionira kad radite sa kandidatom, odnosno sa tadašnjim i sadašnjim gradonačelnikom Burićem? Pa on ili bilo koji kandidat, ili mi smo nekad radili sa strankama zvanka duže vremena, bitno da oni prepoznaju da je to bitno. Aktivno da ti dao slobodu. Znači, recimo, ako pričamo o Željku, njegovom timu, on je tamo imao pred nekoliko godina za šeficu ureda Anu Gujanović-Rakić, koja je izvrsna žena koja je imala već iskustva na razini ministarstva da vodi urede i PR i kužila je vrijednost PR-a. Ja sam tu imao odličnu partnericu u njoj u razvijanju komunikacije. Na kraju krajeva njihov hodajući kolegi gradonačelnika grada Šibenika osvojio puste komunikacijske nagrade, u svjetsku nagradu, domaću nagradu i tako dalje. To je koncept koji su oni tamo razbili. Mi smo je pomogli da se raširi. Znači, on je to prepoznavao i davao je slobodu u radu i djelovanju. Znači, savjetnici ako nemaju restrikcije, oni najbolje funkcioniraju. S time da naravno da se moraš zajedno dogovoriti, upariti i tako dalje. Ali ako stalno imaš nekakve restrikcije, nerad, ako te pokušavaju otkačiti od izvora informacija, ne daju ti informacije na vrijeme, pa treba biti one krizne informacije, onda je to problem. A Željko Burić i još neki naši ljudi kojima smo surađivali nisu bili takvi, oni su imali nekako uspješne mandate i reizbore i tako dalje. Jel ti se dogodilo nekada te kandidat nije slušao pa da si otišao iz kampanje? Da, ima jedna kampanja koja mi je žao što sa sadašnjim iskustvom sad smo taj izaći, ima jedna takva kampanja, a znam da smo recimo iz jedne kampanje u regiji, recimo Kreša i ja, Macan, smo izašli jer smo shvatili da oni, išlo je ljeto, izbori su bili kraj 9. početak 10. Mi smo napravili prije ljeta neko opsežno istraživanje gdje smo točno napravili smo brojke, sad smo složili kao trebali smo kako stoje, koje su bitne teme i tako dalje. Oni su ekipa otišli na godišnji 2 mjeseca. A izbori su kraj 9. početak 10. Samo 2 mjeseca. Nema ih, ne može, mi smo kao do kraja 8. ne možemo se skupiti i tako dalje. A kao stranka koja želi ostati, sad smo bili nekoj koaliciji, sad očići odvoja, nebitno je. Mi smo nekakvi momci, ali poučeni iskustvo s jedne druge kampanje s koje nismo izašli, a trebali smo shvatili, mi nemamo tu šta raditi. Jer ako oni ne rade, šta mi sad moramo opet izvlačiti nekako vruće kestenje i tako da je. To nije posao, to je muka. Uh-huh. Jer kad su takve situacije, ja ne kažem da su savjetnici uvijek u pravu, ali valjda angažiraš ljude ti treba nekakav uvid izvanka i onda se dogovorite neku, ne moraš biti niti uvijek upravo ni nego neku sredinu i tako da, i tako onda djelujete. Ali ono što je najgore u politici pogotovo, a i tako je u komercijalnom biznisu, je nedjelovanje. Znači nečkanje, hoćemo, nećemo i tako da, tako ti prođe nekoliko mjeseci, onda ti sve otiđe. Spomenuo si nagrade, ti si osvojio prestižnu Polaris Award Europskog udruženja konzultanata za kampanju Burića.
Da, za drugu kampanju, za lokalne izbore, da. Koliko ti je značila ta nagrada za dodatnu motivaciju nekakvu i u biti priznanje nekako iz Europe i svijeta definitivno Svijeta, da. dobro dođe. To je prva nagrada koju smo osvojili kao agencija uopće Manjgura tada, mi kao savjetnici, i puno je značio kad ti žiri stručnjaka i čitavog svijeta političkih savjetnika kaže da vaša kampanja koju ste proveli u Hrvatskoj, koja je puno manja od naših zemalja, je izvrsno odrađena i to ti dodijeli u Londonu, znači na jednoj svećanoj stvarno dodijeli, i to je jedina nagrada, ima sad već više nagrada koje su iz komercijalnog sektora, ali to je jedna nagrada koju imam kući i koja mi je, stoji mi kući, koja mi je stalni podsjetnik u biti da treba uvijek učiti i da onda ta nekakva dodatna satisfakcija dolazi. I podsjetim uvijek na to kako su mi znaju reći da sam premladi balav, a u biti na kraju uspješ neke stvari onda napraviti kako treba. Nisi samo te kampanje radio, radio si kampanje Mirka Duspare, Stjepanu Kožiću si radio. A je još niz lokalnih i regionalnih kampanja. Koje su ti možda prirasle srcu i šta bi izdvojio možda iz neke od njih da ste radili inovativno drugačije? Ali već smo u biti, ja uvijek izdvojim tu Željkovu kampanju Burićevu jer smo napravili tu promjenu percepcije čitavog grada. Mogu reći da ove sve kampanje koje ste naveli su bili stvarno odlični kandidati koji su imali razumijanje za posao za koji se bavimo i koji stvarno dopuštaju savjetnicima da rade onaj dio posla koji se bavimo, i ono što najbitnije, imaju su povjerenje da ćemo napraviti dobar posao. Naravno da smo onda i mi morali sve dobro napraviti i stvariti da bi to napravili. A ove neke inovacije smo već spominjali. Ok, ajmo se sad do Splita. Evo ga. Tvoj Split. Teška teme. Tvoj Split, nije lagana tema. Evo, idemo odmah prokomentirati jednu situaciju, to je jednu izjavu koju si dao, vezana je za Tomislava Šutu. U jednoj analizi, mislim da je bila Slobodna Dalmacija, spomenuo si da on nije trebao biti kandidat i zašto ga nisi smatrao nekakvim idealnim kandidatom i kako to da je pobjedio. Mislim, ja znam otprilike, ali daj nam tvoj uvid u svega. U ono vrijeme to je jedini intervju koji sam dao, jer i manje se bavim s analitikom i tako dalje, političkom, više se bavim komercijalnim stvarima i kreativnim kampanjama. Ali sam odlučio da taj intervju za Slobodnu Dalmaciju, sam inače znao za njih prije komentirati i dan danas iz te perspektive stojim iza te izjave. Ono što se dogodilo na tim izborima događao se u vrijeme tog intervjua, a onda je kasnije, a taj intervju na to je upozoravao, se događao jedan pristup kampanje od strane tadašnjeg gradonačelnika kojemu se možda malo obio o glavu. I to što su oni provodili, to je kampanja takozvana taktika, attack dog taktika, gdje su oni odlučili napasti svog jednog protukandidata, za koje pretpostavljam da su smatrali da uzima im glasove na njihovom biračkom spektru. Reći ćemo odmah Davora Matijevića. Da. I to je ta taktika, treba reći, legitimna. Legitimna je u osvajanju glasova. Koriste se u čitavom svijetu i tako dalje. A attack dog taktika podrazumijeva da imaš čovjeka koji sprovodi jedan dio negativne kampanje prema nekome, ali je problem što ako ona prevali se previše preko. I u jednom momentu, na njihovu veliku žalost, je ta kampanja otišla previše u negativno, a i pojela je taj nekakav afirmativni dio njihov koji su oni imali. Jer na kraju dana on kao gradonačelnik imao niz rezultata, ali ljudi više nisu te rezultate mogli percipirati u to nekoj negativu koja je kampanja prerasla, pa onda Matijević odgovori i tako dalje, njegovo nesnalaženje i slično, više ne znam šta je tu istina, šta je neistina, ali nebitno je, ali kad pogledate rezultatima, obojica su onda pali. I u tome svemu ekipa s HDZ-a, Tomislav Šuta, njegov tim, nisu ništa morali raditi faktički. Oni su samo gledali šta se događa u ovome dijelu u prvom krugu i onda dolazi taj drugi krug, gdje u principu onda se nastavlja ista komunikacija i tako dalje i jednostavno izbori se onda izgubili, jer je u percepciji ljudi, iz ono što ja sam vidio, iz percepcije ljudi i tako dalje, ljudi ne vole negativno. Tako ja što sam rekao je za Šibenik, znači ne vole vidjeti kad ljudi na vlasti pretjerano napadaju nekoga drugoga,
neovisno da su li u pravu ili nisu u pravu, to uopće nije bitno, ovo je stvar samo taktike. Mislim da je to samo ova taktika bila možda pogođena da pokuša dobiti te glasače od Matijevića i da poveća broj ljudi u gradskom vijeću i možda njega pasivizira s te strane, ali bila je promašena u smislu da su možda otišli korak predaleko nego što su to mogli napraviti. A kažem, kao što je mislim Josip Gojak iz tima Tomislava Šute iz Jaza medija nakon izbora, kaže, mi smo radili sve kontra ono što su oni radili, znači čekali smo i gledali. Mislim, ono što je tu definitivno proaktivno su komunicirali, da. Da, proaktivna komunikacija, ti nisi vidio sa strane Tomislava da je išao išta negativno, komunicirao je jasno nekakve projekte koje će raditi, na kojima je već počeo raditi i jednostavno ljudi su prepoznali očito da neko nudi rješenja, neko napada. Ovo što si rekao, evo ti 2 najbolja primjera smo dali danas iz Hrvatske, negativne kampanje očito na taj način ne djeluju ili slabo djeluju, pa evo, za buduće. Da, s tim da treba napomenuti da isto tako, tijekom mandata od Ivice Puljka, on ima nekakve obstrukcije, znači samo ovaj Žnjan koji treba biti kapitalan projekt, ima 1000 inspekcije, tako i tako, znači nisu mu ni pomagali ovi takmaci na državnoj razini, ali kažem, u svemu tome se možda tu malo tome ipak moglo drugačije strateški pristupiti i možda drugačije to. Ja sam siguran da to nije išlo u tom smjeru, razumijeći da se htjelo možda dobiti više glasova na svoj centar lijevoj strani, ali siguran sam da nije otišlo to tako daleko da Tomislav Šuta ne bi bio gradonačelnik Split. Da, to nikad nećemo znati. Nećemo nikad znati. Jednostavno, bilo pa prošlo. Otišlo je, ali daj mi ono što možda ti znaš, iz Splita si, nijedan gradonačelnik nije osvojio 2 mandata uzastopno. Zašto? Šta se događa? Najbolje reći da su Splićani, kažu Splićani su drugačiji ljudi, grad i tako dalje. Ali jednostavno, tamo se uvijek događa, pogotovo zadnjih godina, svaka koalicija, Ivica Puljak nema takvu situaciju, ima malo čišću situaciju, ali sve ono prije i sada su pa neke te situacije, nekakve čudne koalicija, trgovina i tako dalje. Mislim, na kraju krajeva sad opet u tom fajtu i svemu je Željko Kerum dobio 4 mandata, znači, a njega uvijek svi otpišu, a on uvijek zna... On je uvijek tu. Ja uvijek moram biti tu dovoljno da mogu nešto dobiti i tako dalje. I onda on ima neki taj politički špulist kakav ima. I jednostavno zbog tih kombinacija, koalicija, posao stoji, projekti se ne odvijaju, ponekad stvari koje treba doći država ne dolaze na vrijeme i to ti je to, postaje neko slijepo crijevo koje to ne bi trebalo biti. To biti jedan grad velikih potencijala i kvalitetnih ljudi koji znaju samo treba iskoristiti, ali moj dojam je sad, evo, kako je došao sad na vlast Tomislav Šuta, da ima dojam da se sad i državna politika prema Splitu mijenja, da se možda nekakvi fondovi otvaraju, pa ćemo vidjeti. To ste baš htio pitati, koliko Tomislav Šuta ima šanse osvojiti drugi mandat i što bi trebao napraviti da dođe do tog drugog? Ovo što smo pričali do sada, strateški komunicirati, ima niz primjera u Hrvatskoj gdje su ljudi uspješno, ne mora reći daleko, može ići do Šibenika, gdje su ljudi uspješno to napravili, ali preduvjet je, ne možeš ti kroz komunikaciju izmisliti nešto. Poanta je da se ti projekti stvarno razviju i poanta je da se pokušaš okružiti s timom koji zna operativno raditi i projekte provesti, koje nužno ne mora biti tvoja stranačka ekipa, nego možda otiđeš malo dalje i u širinu zagrabiš. Recimo Željko Bujić je to napravio u Šibeniku. Njemu nisu nužno svi bili iz HDZ-a koji su mu stvari radili, pogotovo unutar tog odjela za gospodarstvo koje razvija sve one projekte tvrđave i tako da. To su ljudi bila bitna struka, a manje stranačka iskaznica. Okay. A računam da će vjerojatno da možda proraditi konačno i ta vertikala koju još onda Andro kroz to Čopara spominjao, da nešto i da Splitu, dodatno. Jel? Vidjet ćemo. Sad prije nego što krenemo dalje, ja imam jednu situaciju koju bih htio prokomentirati, u biti reagirati na prilog na RTL-u koji je bio prije neki dan i citiram doslovno izjavu: ovaj zakon će dovesti do toga da će prikazivati stvarnu sliku, a ne lažnu koju je možda neki političar uspio stvoriti putem plaćanja. Samo za podsjetnik, ovo putem plaćanja. Jel to onda znači da se ta lažna slika prikazuje samo na društvenim mrežama, a ne na jumbo plakatima, na TV spotovima i ostalo? I podsjetio bih osobu koja je to izjavila, a to je Biljana Borzan iz SDP-a, na iznose plaćanja u prošloj parlamentarnoj kampanji, gdje je HDZ potrošio samo na oglašavanje
1,4 milijuna eura, SDP 1,2 milijuna, dok su ostale stranke Možemo 367 tisuća, DP 360 tisuća i Most 298 tisuća eura. Još jedna stvar koja mi je dosta važna tu, lijeve stranke u Europi i svijetu imaju puno više uspjeha, to jest imali su zahvaljujući baš društvenim mrežama, odnosno oglašavanju. S druge strane, desne stranke su puno bolje što se tiče organiziranosti na samim društvenim mrežama, imaju grupe, njihovi su birači motiviraniji komentirati, napadati i slično, šeraju. Tako da ja mislim da će ova stvar njima stvoriti u biti neku prednost. Isto tako bit će još više botova i fake accounta koji se sad neće moći kontrolirati, za razliku od oglašavanja koje se kontroliralo gdje se točno moglo vidjeti ko je što platio od osobe pa do stranke i koliko novaca je potrošeno. Mislim da su trebali iskreno popričati s kolegama iz Možemo, oni su baš jasno naglasili isto u tom prilogu da će to puno otežati ne samo strankama nego nekakvim inicijativama u samom oglašavanju, jer po meni isto tako čudna mi je izjava jer SDP ima lošu terensku infrastrukturu i nemaju ni gradonačelnike većih gradova, a ono što je tu zanimljivo je da će gradonačelnici i načelnici moći dalje koristiti Facebook oglase, ali u promociji nekakvih stvari koji su u gradu. Naravno, zašto oni to ne bi iskoristili i u nekakvu svrhu oko samih izbora. Usto mislim kako misle pobijediti vlast, odnosno aktualnu vlast HDZ, koji će definitivno imati veći broj prikaza u medijima, kako god okrenemo, uvijek će moći prezentirati projekte što oni neće. Naravno, isto tako lakše raditi kampanju s frazama i nekoliko poruka, teže kad moraš svakom pristupiti individualno, imati razrađen plan za svaku ciljnu skupinu, što se moglo preko društvenih mreža. I isto tako mi je čudno da oni tako razmišljaju, a ispada možda da ih kritiziramo, ali rekao bih da smo u proteklim podcastima rekli neke konkretne stvari koje su oni, vidio sam, praktički primijenili i u svojoj kampanji. I za kraj ovoga htio bih reći da je SDP potrošio na kampanje za europarlamentarne izbore na društvene mreže gotovo 54.000 eura, kad je gospođa Borzan bila istaknuta kao kandidatkinja. A sad HDZ potrošio 73.000 eura, Možemo 15, a SDP 6.350 od ovih koji su ušli u parlament. Ipak po meni, mislim, treba razmisliti prije nego što se daju takve izjave, jer ovo po meni neće koristiti ni samom SDP-u, iako ne znam zašto su oni uvjereni da će to biti njima dobro. Ne, to neće definitivno koristiti, izgubili su jedan alat, a s druge strane, pokušati to krenuti pozitivno, neka sad konačno malo projekt ta kreativnost, kako se znači da tvoja poruka dođe do ovih krajnjih korisnika, a ne da uvijek čujemo istu rečenicu, to ti što je funkcionira bez oglasa. Ali je smisli nekakav viralnu priču, pa da vidimo, možda smo komentirali prije, jedino se bojim da, ako se ne varam, pod političko oglašavanje ide i ono social responsive, kao društveno vrijedno. Sad, kao će se nekakve možda inicijative, društveno vrijedne stvari, tako dalje, dijeliti od nečega što je političko oglašavanje i kako će te stvari koje su društveno vrijedne doći onda do izražaja. A onda najbolje da pitamo gospođu Borzan sad za XY godina koliko do izbora. Da, kad je super izbora opet, nije super za izbor. Neke 3 godine. Da, za neke 3 godine. Kako će se ona snaći u svojoj kampanji, ona će ta malo više biti na terenu i tako. Da, baš ćemo se spremiti ovu snimku, pa ćemo vidjeti. A ne bi očekivani od nje da govori kontra nečega što se tamo izglasavali. Tako da. Da, vjerojatno su oni sudjelovali u tom glasanju, pa su jednostavno morali podržati. Da, a baš ćemo vidjeti, ajde. Kako bi ti ocijenio političku komunikaciju naših stranaka, što je dobro, što mogu poboljšati, pratili trendove? Ako je otvaranje TikTok računa, praćenje trendova, onda ok, na te neke edukacijama koje sam znao raditi prije treninga, prvo je bilo kako na Facebooku, pa kako na Instagramu, a sad je kako na TikToku komunicirati, s tim da politika na TikToku ne funkcionira uvijek na isti način kao što funkcionira na Facebooku i slično, i ta publika to tako ne zahtijeva. Ja mislim generalno da i dalje strankama u Hrvatskoj fali to strateško komuniciranje, strateški okvir komuniciranja, jasno vodstvo i jasna stvar za koje se oni zalažu. Ako krajnji birač, građanin, ne može ponoviti ili reći 5 točki za koje se neka stranka zalaže, onda ta stranka nešto radi krivo. Da se napravi istraživanje na koru ljudi koji nisu stranački aktivisti i tako dalje, ja se gledam za sve vodeće stranke ne bi ljudi znali
a zašto se zalažu i tako dalje. Ima tu nekih iznimaka, recimo na društvenim mrežama to je komunikacija recimo od Možemo, Da, slažem koje se. to dosta dobro kreativno rade, pa mi smo imali priliku na ovom panelu sa Lukom Kerećima pričati Tako, koji to u vodi, Splitu. u Splitu. Ono što bi ja samo naglasio, reci. proći ti prekidam, Reci, ali reci. oni jednostavno rade kontinuirano. Ne samo da rade kvalitetno, nego i kontinuirano. Da. I sa druge stranke baš i ne. I ne rade kontinuirano i kažem, ti ne znaš definirati, ne znam, ako su društvene mreže služe za obavještavanje gdje je bio premijer, predsjednik stranke, kogod, Ko bi obišao. onda da, što je obišao i koji grad i tako dalje, onda mislim da to nije to. Ja ne znam, čitam kako se te kopije pišu, ključne poruke, kako se te snimke vrte, izrade, to je dosta nekoj razini koju smo možda prevazišli još tamo u 2010. godinama i tako dalje, ali evo, dolaze neki novi valjda ekipe mladih, možda treba pustiti mlađu ekipu da radi više, jer ta mlađa ekipa uvijek ima neku ideju više, a da se stari malo povuku i kažu ok, ne moramo mi baš sad sve apsolutno kontrolirati i tako dalje. Mislim, to je onda nekakva poruka i za, ne samo politiku, nego i za biznis. Meni je sad recimo, iz moje perspektive mi je jako smiješno kad recimo neki direktor od 50 godina će uz 50 godina ide ocjenjivati kako taj izgleda video na TikToku. Malo mi to ne ide mi to je zanimljivo. Ne ide mi to zajedno, znaš. Ok, da ćeš ti paziti neki brain safety i tako dalje, nisi amater, ali da neko sad ide reći, znaš, u stilu komentara, me se to ne sviđa. Bez dodatnog komentara, ja sam ti ne znam šta govori. Jel? Da. Tako ti u politici isto. Pa da, dosta ovisi o kandidatu, ali većinom je. Slušaj, imaš neke kandidate koji su hodajući PR, koji su talentirani i tako dalje, ali u svijetu, u društvenih medija, gdje si svako malo ispred neke kamere, to više nije kao prije. Ne možeš ti sve ne iskontrolirati. Znaš, ne zlaze samo novine jedan put dnevno, kao tisak. Kao što je bilo. Tako, ti si non stop u pogonu i u svakom momentu ti trebaš naći neki novi alat da ne se sviješ, ne znam, tamo kad je Barack Obama išao na svoje kampanje, svi su sad polili za Facebookom na društvenim mrežama. Sad je totalno druga priča. TikTok je to neka totalno drugačija pravila na kojima se političari nužno ne snalaze. Malo tih nekih stranica se uspije snaći i napraviti neku dobru priču, a one nisu nužno vezane baš kao službene stranice nekog stranke ili kandidata. Onda mi je zanimljiva jedna izjava baš po tom pitanju. Neki dan je Andrej Plenković na nekakvom unutarstranačkom zbijanju redova ispred alumnija HDZ-a rekao ovako: naša vidljivost na društvenim mrežama ne odgovara političkoj snazi stranke u smislu onoga što mi danas predstavljamo u Hrvatskoj. Tu smo podkapacitirani, to govorim stalno, to sam govorio lani. Šta kažeš na ta? A slušaj, nadam se da onda napravi neki program koji uključuje više manje stručnjake za digitalni marketing, da to stanje poboljša, ali da, načelno bi se ovako, složio bi se s time što on govori, jer ti bi tu moći tebe osjetiti. Ono što sam je ti pitao malo prije, šta je problem strankama, pa najveći problem je to što je HDZ trenutno najdominantniji u smislu komunikacije i tako dalje, što nije dobro ni za njih, a nije dobro ni za opoziciju, nije dobro za njih, jer dobro je da bilo koja stranka na vlasti ima nekoga da ga kontrolira i podsjeća da mora stati na svojim prstima, a s druge strane nije dobro za opoziciju jer se ne mogu uopće tu nametnuti. I općenito mi imamo sad situaciju gdje je jedna vlast predugo na vlasti, gdje se onda svi zajedno, uključujući njih koji su na vlasti, dosta uljene, ona to ne radi na pravi način. To shvaćaju kao zdravo za gotovo. Slušaj, uvijek kažu da koji put treba možda past na stražnicu da bi se brže digao gore. Da, baš je Ankica Mamić u drugoj epizodi, ja mislim, podcasta rekla da, a to je bilo dosta citirano, HDZ će ostati, kako sad stvari stoje, ostati na vlasti dokad hoće. S obzirom na stanje u drugim strankama, pa me zanima, dolazi nam 2028. I 29. kad ćemo reći, dobro si rekao, čak biti nekakva super izborna godine. Imamo parlamentarne, europarlamentarne, predsjedničke izbore. Šta očekuješ, u kakvim će pozicijama stranke dočekati izbore i kako vidiš razvoj situacije s obzirom na trenutačnu situaciju? Iz ove perspektive mogu samo pričati, HDZ u poziciju koja je sada. Znači, šta god se dogodi, oni su dalje na vlasti. Koliko su ministara promijenili? Ja, dosta. Da, i nikom ništa, nekima sad i sude i tako dalje. SDP, evo iskreno,
već godinama ja sam to, dok sam išao na televiziju kao analitičar sam upozoravao, ja ne znam pojma što oni rade. Znači, meni to ništa nije jasno. Što oni komuniciraju, na koji način komuniciraju, promijene se predsjednik, nema nikakvih promjena u toj komunikaciji, još je konfuznije i tako dalje. Možemo ima problem što nema novih lica i što će se, njima sve neka lica se troše i jednostavno nisu stvorili neke nove prepoznatljive i to može njima biti veliki izazov na sljedećim izborima, pa čak i izazov za opstanak te platforme uopće. Most isti problem. Znači, Most sada jaše koliko već godina na leđima Grmoje, nešto sitno bulja i tako dalje i mislim da oni također gube te svoje teme. Znači, oni sad stvarno traže to pozicioniranje prema desno, ali mislim se te teme sve više gube i da HDZ taj prostor sve više onda uzima sebi. Jel, ono. A kako vidiš ovu desnu scenu? Imamo DP, imamo Domino koji tu, ajmo to tako reći, nova stranka koja se pokušava pozicionirati. Imamo suvereniste koji su dobili Vukovar, osvojili su Vukovar. Jesu, ali sam se spomenuo Domino. Domino je nastao iz raskolom u Domovinskom pokretu. Znači, oni su sad oslabljeni nego što su, da se sad događaju izbori. Nisam svima bi dobili isti rezultat kao što je bilo prije. Njihove se te unutar stranačke svađe, afere, nečisto rublje, stalno u medijima. I to je ono što se često događa sa krajnje desnim strankama. Ono u Hrvatskoj se oforme, eventualno dođe nekakav bum i nakon toga se posvađaju međusobno i sve to otiđe u nekom krivom smjeru, ali to nije problem biti samo sa desnima, nego svim tim manjim strankama koje zasvijetle i onda je brzo izgore, plus klasičan HDZ-ov pristup je da oni ima nešto kao malo daje, nek samo utopi nazad u sebe ili ih pretvori u nerelevanta. Sjetite se svih onih HSP-a koji su postojali, kako su oni bili u 90-im, kako sad više faktički kao stranka ne postoje. U Suverenistima je došao taj Vukovar, ali to je stvar malo ovog gospodina koji je tamo i tako dalje. Znači, neosporno da u Slavoniji ta desnica ima neko to plodno tlo i neosporno da neki kandidati će možda tu proći, ali nije to neki sad trend koji najavljuje nekakav veliko, mobilizaciju desnice, promjenu neku veliku i tako dalje. A i HDZ sad dosta, Plenković isto malo svojim nastupima zna malo varijati prema desno više nego što je prije to radio. Znači, nekakvi savjeti za te stranke pred sljedeće izbore, ono što treba raditi, pojačati komunikaciju, SDP mora očito stabilizirati ovo što si rekao, ne znam što a Možemo i Most moraju neke nove ljude. Ja mislim da stvarno Možemo i Most, ma i kad pogledaš i taj SDP, mislim, to su sve ljudi koji su još, neki su još od Milanovićevog vremena tu, od 2011. I tako dalje, ali kažem, njima je stvarno ta komunikacija. Pa evo, kažem, napravimo istraživanje za koje se PSV zalaže SDP. Zašto da SDP različno glasa za SDP? Ja ne znam hoće netko to znati reći. A ovo dvoje Mosti Možemo, da, definitivno, njima su lica sve više potrošena. Neovisno zašto se oni bore, ko prepozna njihove te teme i tako dalje, ali imam dojam da Most da on tu sve više gubi tu neku poziciju. Svačao sam prije nekoliko godina kad su išli baš udesno, a sad ovo više ne znam, mislim da previše to na Grmoje leđima stoji i da fali, da ne ostaje tu neko ljudi. Ok, par puta si u razgovoru rekao da si nešto malo komentirao kao politički analitičar, a nisi ni u političkom marketingu. Zašto? Šta se dogodilo? Na momentu sam dosta komentirao kao analitičar i sve, a sam se nekako malo povukao iz toga. Pa mi smo prije 7 godina osnovali agenciju CTA komunikacije i odlučili smo krenuti nekom tom kreativnom sve marketinške agencije koja puno radi na reklamama i imamo digitalne marketing odjel i tako dalje, media buying i tako i sve i nekako smo kao rekli smo, mislim da sam u tom momentu preko 20 kampanja radio, unutar 7 godina što je jako puno u malo vremena i ja smo nekako kolega, partner ja, Petar Tanta, rekli ajmo sad nekom drugom smjeru, moja želja je bila voditi kreativnu agenciju koja ima i PR odjel i tako dalje kad za to zatreba. Ajmo vidjeti što možemo na tom polju napraviti i za sad jako dobro tu brodimo, a politici imamo jako puno upita, još uvijek odolijevamo i uvijek kažem da ću se vratiti kad baš bude neki, nešto cijenim kao baš neki izazov. Neki veliki izazov, a i tako, i činjenica se sad da me drago da se pojavilo jako puno ljudi, novih, ti još neke ekipe, koje sad to rade. Da, ima dosta mlađa ekipa. Da, jer mi kad smo bili to mlađa ekipa, bili smo nas dvojica, Jelko Trgović i ja smo bili možda u generaciji,
Mlađi od nas nije bilo, a do ovih starih je bio veliki raspon godinama. A sad se to kompletno promijenilo. I pojavio se niz novih savjetnika, koji imaju sad 35, 40 i tako dalje, koji su uspješno to rade. Recimo, to me jako drago vidjeti, da se ta scena u Hrvatskoj razvija, samo se pitam da li imamo dovoljno posla za marketingaš definitivno je mala bara puno krokodila, a za početnu komunikaciju isto bi tako trebalo biti. Samo i volio bi da naši savjetnici rade više iskorak prema vanka. Ja sam tu srećao samo na početku to radio, pa sam radio u Srbiji, Bosni i tako dalje, ali bi volio vidjeti da rade iskorake prema zapadnim zemljama i sudjeluju u takvim kampanjama i tako dalje. Čekaj, što nismo rekli da puno stranaka loše komunicira, što im trebaju savjeti. Pa dobro, da, to je istina, definitivno, samo kažem, ali ja bih volio da, kažem, imao sam sreću što sam dolazio, ono što je bitno, dolazio sam u kontakt u radu vanka sa savjetnicima koji su izvanka. Mm-hmm. I engleski, Amerikanci, itd. Ja sam od njih dosta toga učio i gledao sam njihove te prakse i stvari, ili bi učio, ili bi potvrdio nešto što smo mi dobro radili. Mislim da to fali dodatno na našem području, jer ako ti misliš da ako si radio jedne lokalne izbore negdje, da je to zlatno pravilo, sigurno postoji nešto bolje što možeš razviti ako radiš malo šire i neka druga znanja koja trebaš pratiti. I kongres, i konferencije i tako dalje. I treba apsolutno, ako si, nebitno je si sad, ne znam, sadnik koji radi isključivo desno lijeve, ti trebaš pratiti i jedne i druge. I šta njihovi savjetnici rade, tako, to je isto nešto naši ne radi. Ne gledaju što radi druga strana. Kao odbija učiti od njih jer nisu kao ideološki bliski. To nema smisla. U koru političkog savjetnika ne bi trebalo biti ideologije. Pogotovo nas koji smo slobodni na tržištu, ne ovi koji su za stranke vezani. Ne bi trebalo biti ideologije, nego samo želje za učenje. Mislim, generalno odnosima s javnošću komunikacije, ako ti naučiš svaki dan, ti ćeš propasti. Sada više nego ikad. Apsolutno. Razvoj tehnologije i tako dalje. AI i slično. I to je isto bitno. Spomenuo si fake news i tako dalje. Sa AI-om, što će se sve raditi u deepfake-u i tako dalje u politici. Samo čeka u sljedećim izborima to će 100%. To će biti 100%. To se očekivalo za ove izbore. Sad će biti, ja mislim, totalna berba u sljedećim izborima. I tu će se stranke jako teško snalaziti. Da, bit će zanimljivo okruženje bez oglasa, sa puno fake profila, puno botova i AI-em koji će raditi fake sadržaj. I jednostavno mislim da će biti onako baš džungla, ono što su možda mislili postići s time da naprave kao nekakvu regulaciju, u biti su napravili još veći kaos. Pa to će se pokazati. Očito treba sve testirati, da se dogodi implozija, da se nešto promijeni. Ili da se vrati na stare postake. Vidjet ćemo što nas čeka. Jako interesantno vrijeme ispred nas. Puno toga za učiti. Kažem, glavni sajt je, ako ne učite, nemate što raditi u ovom poslu. Marketing općenito. Šta si ti možeš izvući iz marketinga, osim toga, iz političkog marketinga, osim toga da moraš puno učiti? Šta je tebi koristio politički marketing u poslovnom smislu, a što u privatnom? Jesi izvukao nekakvu korist za sebe? Ne mislim financijsko, nego nešto što si dodatno naučio. Mislim, sigurno ti je kampanja s Burićem bila fenomenalna stvar gdje si i nešto primijenio u poslovnom svijetu. Pa ne iz tih kampanja. Sve kampanje koje sam radio, 7 godina što sam bio u kampanjama i nacionalnim i lokalnima, su mi pomogli da shvatim što me u biti zanima. Kako ja nisam studirao komunikaciju, nego sam došao u politologiju i ušao sam, kako sam ti ispričao, sam ušao u komunikacije. Kampanje političke su komplet najviši stadij integrirane kampanje. Znači, integrirana kampanja je spoj marketinga i odnosa s javnošću svega što radiš. Znači, tu radiš od grassroota, door to doora, call centara, istraživanja, pisanje poruka, strategije, društvene mreža, medija, sve ja sam kroz te kampanje sve to učio raditi. Mm-hmm. I pomogli su mi da shvatim što me najviše zanima i meni je uvijek ta neka, savjetnička, strateška strana uvijek mi je bila dobro mi išla i krizno i slično, ali me ta kreativna strana zanimala isto jako. I snimanje spotova, i reklama, i copywriting, itd. Sve sam to tamo učio. I onda me to jako puno pomoglo kada sam počeo to primjenjivati u ovome biznis komercijalnom dijelu koji nije politički, što bi išao u firmi, što sada, pogotovo sad kad radimo dosta i reklama i svega, i TVC-ova, i vidim kako drugačije biti, malo svi mi koji radimo politiku, malo drugačije u biznisu razmišljamo nego što možda razmišlja ekipa koja nije bila u tom segmentu. Mi smo možda malo invazivniji, više smo u tim porukama, a i prema klijentima se više postavljamo taj neko savjetnički, nego ono kao obični neki akaunti, uvjetno će akaunti
koji ono samo vode projekt kroz Excel i tako dalje. Nije to isto, ne samo vode projekt, oni puno šire to rade, ali savjetnici nego ko ono uvijek pokušava donijeti ono +1, +2 za klijenta i ono i uvijek gleda da stvarno njegov interes bude proveden, to reći o komercijalnoj kampanji, političkoj ili nekoj drugoj. Kažem, da li me to neku širinu znanja koju možda ne bi dobio da znam počeo raditi u nekoj marketinškoj agenciji s neke te niske pozicije, jako brzo bi dao to. Odjednom sam morao to sve jako naučiti i proći. Ono. I kao se radi call center, kao se recimo jako veliko znanje su mi daje kampanje kako se provodi istraživanje. Ja stvarno sam pobornik veliki znanstvenog pristupa komunikaciji i mislim da sve mora biti, da se sve može kroz brojke izvući, kroz mišljenja ljudi i tako da, bilo to kroz fokus grupe, kroz kati, kroz istraživanje društvenim mrežama i tako dalje, da se na osnovi toga onda rade strategije koje onda ima nekog efekta. Jer ne volim ljude koji dođu na sastanke i naprave ono ovako, kako puše bura, puše jugo. To ja ne volim. Pokaži brojke, pokaži način razmišljanja. Znaš, naučio sam se staviti upitnike, kako se provodi istraživanje, to mi je jako, jako vrijedno i sad neke naše te kampanje koje su kasnije bile nagrađivane kroz CETA i tako da su biti podlogu imali u odličnim istraživanjima koje smo prije toga proveli. Ja ti jako volim baš istraživanja i u biti sve stvari koje radimo jako su se temelje na tim istraživanjima što si rekao, ali ono što mi se fenomenalno pokazalo u zadnja 2 ciklusa su online istraživanja. Da. Gdje ti ljudi doslovno napišu pa jedno 10-15 rečenica šta im smeta, šta bi htjeli popraviti. Pogotovo ako radiš u nekim manjim mjestima gdje nikad do njih ne dođe anketa, niko ih ništa ne pita i onda sad imaju priliku i onda otvore dušu i napišu ti sve. I ti sad ako ćeš to dobro protumačiti, pripremiti, iskomunicirati, onda si svakako u velikoj prednosti u odnosu na konkurenciju. I ako znaš to u pari sa svim drugim industrijama istraživanja i staviš to u jedan hub i onda tu gledaš i imaš iz toga stvoriš narativ samo takav. Za bilo što radiš. A ono što meni, sad sam se sjetio kad si to rekao, sjećam se prije 2012. te 13. Mi smo pješke, kad mijenjaš oglase, pa pokušaš pogoditi sentiment, pa onda 500 puta oglas promijeniš, jednu riječ promijeniš, izgled vizuala, čovječe, mi smo to sve manualno, a to sad postoji već za niz godina za njih, softveri kome se to radi, to su Amerikanci nešto napokazivali i tako dalje, a mi smo to tada na početcima, sve to pješke, ručno, pa znači se 100 puta promijeniti jedan oglas dok ne dođeš neki rezultati i tako dalje, to je bio show program, ali to je sad sve promijenjeno. Sad ova ekipa koja dolazi raditi, ima sve nekako to dosta servirano, isto kao što mi neke stvari imali servirane kad smo mi došli nakon naših roditelja i tako dalje neke stvari raditi. Ali kažem, moj dojam je, tek sad kad kužiš početke, kako se to radi u beku, onda kužiš kako to u frontu sad funkcionira kad dobiješ neke softvere rješenja i slično. Zato to me sad se to podsjetio kad se istraživanja i tako dalje. A, B testinzi i pješke i tako dalje. Danas nikako. Htio sam te pitat, onako da sad ti se neka mlada osoba javi i kaže ja bi se htjela baviti ili htio baviti političkim marketingom, PR-om. Da. Koji bi tvoji savjeti bili? Pitao sam je privatno što me je donijelo. Pa to je povezano. To je stil života. Ja bi to prvo rekao toj mladoj osobi. To je stil života i način da si ti u principu moraš tome posvetiti. Jer ako radiš kampanje i tako dalje, cilj je neki rezultat. Ne mora biti nužno biti pobjeda, vidite koga radiš, može biti, ne znam, određen broj ljudi u parlamentu, u gradskom vijeću, šta ja znam, održanje na vlasti ili održanje uopće relevantnosti, ali moraš biti spreman da je to lifestyle, da moraš biti spreman putovat, ako želiš raditi nešto šire od svog kvarta, i to okolina s kojom ti korespondiraš, tvoja mora na to biti spremna, tvoji roditelji, tvoji momci, cure, prijatelji i tako dalje. Ja sam, zato sam izabrao tako raditi 6-7 godina i ja živio sam na drugim sredinama, znači znao sam mjesecima biti u nekom drugom gradu živjeti, u nekoj drugoj zemlji živjeti i izabrao sam svjesno da ću neke bitne stvari u svojih prijatelja u svom životu propustiti, ali nakon tad me to više vuklo, ja sam taj tip. Ja sam taj tip koji voli sve probati i htio sam i taj segment posla probati. Ali ne treba se zavaravati. Nama dođu ljudi i kažu nas zanima krizno komuniciranje, nas zanima politika i tako dalje. Onda kad vide, sad govorim za bivšu film, kad vide što to biti znači, koji je to ritam i tempo, onda se malo znaju pokolebati. Ali to se očekuje, ali ako na 10-20 jedan ostane, taj će vjerojatno biti kvalitetan. Jer njega to baš, ili nju baš zanima, i to je baš ima drive za to, da. Ali stil života je to. Znači sve što smo do sada rekli, ok, učenje, ok, sve to, stil života i najbitnije za ovaj posao, kao i za bilo koji drugi, je izbor pravog mentora.
Apsolutno. Znači, ono što uvijek kažem svima, studentima moja na predavanju, ako vidite da mentor nije dobar, bježite u drugu firmu. Jer prednost ekipe sada je što oni znaju što im je sve dostupno. Ja tamo kad sam za diplomat 2009. Mislim, ja sam vas pitali, nismo znali koliko nam je toga dostupno i šta mi sve možemo raditi, a da nije nužno neko ministarstvo kao politologi i tako dalje. Oni to znaju i mogu doći sa svima nama u kontakt. Putem društvene mreže. Ne trebate moj broj telefona, bez problema doći u kontakt. Meni je super kad na konferencijama ili na studentskim predanjima dođu studenti, oni znaš, raspituju se, razgovaraju, zanima ih, pa ti pošli oko toga mail, oni više nema uopće ni pardon, to je super, mogu doći na praksu, ne mogu, znaš, super su, dodaju te na društvene mreže, pišu ti poruke u smislu to kao svog razvoja i tako dalje. Puno su svjesniji svoga razvoja što smo možda mi bili kad smo bili mlađi. Eto, ne znam. Ja bih se samo nadovezao na ovo što si rekao za životni stil. Mi smo jednostavno, ja znam dosta često, pogotovo sad u kampanjama mi prijatelji, obitelji to govore, nemate nigdje, isključio si se, ali jednostavno kad radiš kampanje ili nekoliko njih, ti si od 0 do 24 posvećen tome, ovo što si rekao, moraš sve pratiti, moraš znati šta ti radi konkurencija, moraš pripremati sadržaje i slično i jednostavno živiš tu kampanju. Ja sam 2017. pisao neke kao Febu status selekcije s bojišnica. Mislim, to je parafraza ovih knjige poznate, selekcije s bojišnica o kampanjama, ali ja sam pisao svoje tipa, ja sam napisao, ne znam, prvi se budiš, zadnji ideš leć. To ti je kampanja. Ili dok se kampanja se događa, dok konkurencija spava. Jer šta je ideja, kad su oni ujutro probude, da ih dočeka kaos, i da ne zna što događa. Mi smo stvarno u kampanjama koje su stale možda duže, angažman je tipa po godinu 2 dana, pa onda imaš intenzivni period pred kampanje ko nekoliko mjeseci. Mi smo do 5-6 si budan, radiš, ideš leć par sati i i ne ideš opet raditi. Ali pomatraš smo uvijek nekako imali dobro društvo. I unutar tih stranaka, unutar tih gradova, unutar tih strana iz država smo živjeli, s kojima smo se znali smo se, ja imam danas neke prijatelje, jako bliske prijatelje s kojima sam prošao neke te situacije, kampanje i tako dalje, koji su te nekako zbližili, ostaje ste bliski, bilo je tu svakih situacija. I stresnih situacija i skoro po neke maltretiranja i svega od strane konkurencije, koje su nas povezali. Ali i ništa nije bio problem. Sad, je li to zato što smo bili tako mlađi, kasne 20, rane 30, ili je to zato što smo jednostavno, imali smo neki taj zajednički cilj. I bilo na gušt surađivati. I puno tih mojih kolegica i kolega sad rade u nekim odličnim pozicijama, nekim drugim firmama, u Europskom parlamentu, u ministarstvima i tako dalje. I to me zna da smo zajedno stvarno izrasli svi nekako bar oni, za sebe će neko drugi to mora reći, ne mogu biti subjektivan, ali oni su sigurno izrasli neke dobre ljude i imaju dobre temelje u radu. Ništa, hvala ti puno. To je to. Mislim da je bilo sjajno da smo vam podijelili dosta nekakvih priča, ideja, savjeta. Naravno sve ono što mislimo. Ništa, ono što još jednu stvar htio reći, da se pretplatite na naš YouTube kanal, što je dosta važno da dobijete najnovije epizode. Hvala Metrikomu i hvala još jednom Gordanu, mislim da je bilo stvarno fenomenalno. Hvala ti na pozivu još jedan put. Pozdrav!